Iki lagi gotong-gotong kulkas jare. Ya melase kulkasnya. Saya ngerasa ngene tok teh. Ya bertahun-tahun mak, oh, masya Allah. Nih zaman dulu nasional selamat tinggal itu, tapi mau ditaruh di warung emaknya. Itu warungnya Rohana. Nah ini warung emaknya. Loh namanya warung apa sekarang ya? Nah ini warung kantin. Ini warung kantin semua nih guys. Nih, wah kantinnya banyak ya. Tuh. Siomay Batagor Klaten. Nah, ini warung kantin. Ini semuanya kantin guys. Nih, kita lagi beres-beres rumah mama, ini warungnya mama ya. Nih, dulu ini sudah berapa tahun ya sebelum mama menikah. Pak Mimin nih mau angkat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh guys, kayaknya susah banget ya guys.